Lelo Panyasa Voice Box, Bambo Charles Ben Longwe akufuna kulankhula ndi mtundu wa Malawi kwauza kuti kuno ku Malawi nzika za dziko lino zili ndi ufulu ofufuza komanso kudziwa nkhani ndi zinthu zimene zikuchitika kuno kwathu ku Malawi. Zimangovuta kuti mwina ambiri mwa ife timangokuchita ulesi kusafuna kugwiritsa ntchito ufulu umenewu pomafufuza nkhani ndi zinthu zina zochitika kuno kwathu ku Malawi. Chifukwa chake ndi zambiri zikumachitika kuno ku Malawi koma ifeyo ngati nzika sitikudziwa. Ndini limodzi pano Panyasa Voice Box kuti imve kuti Charles Ben Longwe akuti bwanji pa nkhani imene, ndipo akamaliza chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below kuti inu mukuziona bwanji ndiponso maganizo anu ndi otani. Mutiuza in the comment section below pano Panyasa Voice Box. Ndikulandireni wokondedwa omvera lero lino pa 11th of February 2025, and it happens to be on Tuesday, while my time says 17 minutes after 9 a.m. chigawo chimenechi chakumawa. Ndikulandireni motama kuno ku University of Hard Knocks, ndipo ndifuna ningogawana nanu ziwiri zimene tiyankhulane madzulo ano, ziwiri kapena zitatu. Chinthu choyamba ndifuna ndikukumbutseni Malawi kunena kuti inuyo pokhala Malawi ndinu anthu. Inuyo si zinyama, si mbuzi, si nkhosa, si ng'ombe, si abaka, si nkhuku yayi, zimene mama uliwonse zimayenera kuti zisegulidwe zituluke, madzulo zisegulidwe zilowe. Zilibe ufulu woziwa kuti kodi nyumbamo muli zotani, mabajeti ndi otani, anthu akukhala bwanji. Ayi, inuyo ndinu anthu. Ndifa chona kuti pachifukwa chona kuti ndinu anthu, muli ndi constitution imene mumayendera. Mdziko mwanumo, mu community mwanumo, you have constitution. Constitution imeneyo ili ndi maufulu ena amene inuyo monga nzika za dziko lanulo mumayenera kuyendera. Imeneyo ndi ngati maso, mphuno, makutu, muzimva, muziona, muzinunkhiza, muzidya. Zimenezozo zili mu constitution yanu monga anthu amene makhala pagulu mayenera kuyendera zimenezo. Koma constitution imene ili ndi ubwino ndi kuyipa kwake. Ubwino ndionena kuti inuyo Amalawi muli ndi ufulu odziwa zimene dziko lanu kapena mmene dziko lanu likuyendera. Zikafika pamenepa palibe wa police, palibe judge, palibe lawyer, palibe attorney general, palibe army, palibe wina aliyense kapena mbusa, bishop, kasheher amene akhoza kukuyimitsani kuti musamadziwe mmene dziko lanulo likuyendera. Muli ndi ufulu ozindikira kapena odziwa ndi kufufuza mmene dziko lanulo likuyendera. Zikafika pamenepa palibe radio station, palibe TV, palibe social media iliyonse imene kupangani ba kukuletsani kuti musamakhale anthu ozindikira pa zimene zikuchitika m'dziko lanu lino. Constitution yanu ya Malawi imakuwuzani kuti muli ndi ufulu to source of information mmene dziko likuyendera, mmene chuma cha dziko chikuyendera. Zikafika pamenepo palibe president, palibe nduna, palibe member of parliament, palibe wina aliyenseyo speaker wa nyumba ya malamulo amene akhoza kukuyimitsani kuti Amalawi musamadziwe zimene zikuchitika m'dziko lanu. Uwu ndi ufulu waukulu kwambiri umene muli nawo kuchokera mu constitution yanu. Ngati simukugwiritsa ntchito ufulu umenewu, si vuto la wina aliyense koma ndi vuto lanu monga nzika za dziko lino la Malawi. Mwina chifukwa chogona kwambiri, mwina chifukwa chona kuti mudafasa kwambiri, mwina chifukwa choti mwakhala mukuzinamiza kuti muli warm heart of Africa, nde mukwenda kukhala loyal, anthu okonda mtendere ndi odekha. Ndifa chake zambiri zikuchitika m'dziko muno koma inuyo osadziwa kuti zikuyendera bwanji. For an instance, mu dziko muno tikuyenda opanda anti-corruption bureau. Chifoti tilibe anti-corruption bureau, ngakhale anifaji akuchita zilizonse zimene akufuna. Chifoti palibe oti akhoza kuwapanga audit, palibe amene akhoza kuwatengera ku court. Zambiri m'dziko muno zakhota within 6 years imene takhala m'dziko muno, zaka zimenezi zinthu zambiri zakhota. Dziko lino latenga ngongole zambiri kuchokera kumayiko, kumabanki,
komanso kumabungwe osiyanasiyana ngongole zambiri more than before. Zona kuti ngongole zimenezo sitikudziwa kuti zizabwezedwa mwa mtundu wanji, and ngongole zimenezo zikupitirirabe kusaukitsa dziko lino. Dziko likhala osauka, katundu azakhala odula, ndipo imfa za anthu ambiri zakhala zikuchitika chifukwa cha umphawi. Zimenezozo mkwenda kuti mudziwe, simply because we don't have the powers to our rights. Maufulu amene tili nawo okuti tizidziwa kuti apa zikuenda bwanji. Account number 1 ikuenda bwanji, kodi uku zikuenda bwanji, apa zikukhala bwanji. Tikulephera kuti tipange penetrate. Ineyo mauno Charles Ben Longwe ndati ndikudzutseni kutula Malawi kuna kuti mudzuke, ndipo tisanafike kuzisankho tikuena kuti tidziwe kuna kuti dziko lathuli ndi ulamuliro wa Dr. Lazarus Makathi Chakwera tayenda bwanji kunkhani ya mafinances, kunkhani ya economy. Ngongole zimene zakhala zikutengedwa mdziko muno, ma institutions amene sadayende bwino mdziko muno, ma institutions amene agwiritsidwa ntchito kwambiri ndi president kuposa anthu. Tiyaone tiyaunikire kuti zayenda bwanji zimenezo, because this is our constitutional right. Tili ndi ufulu mdziko muno umene sitingaletsedwe. Tili ndi ufulu wompanga audit ngakhale attorney general, tili ndi ufulu wompanga audit ngakhale wina aliyense mdziko muno office yake, institution ina iliyonse kuna kuti tipange audit tione kuti awa ayendesa bwanji dziko lino mosaopsezedwa ndi wina aliyense. Mmene wakuzimvera kuti ali ndi maufulu ambiri ophinja anthu mdziko muno, ali ndi maufulu ambiri ophinja zipani zina ndi azisogoleri ena mdziko muno, ifenso tili ndi ufulu ofufuza kuti kodi awawa tayenda nawo bwanji mdziko lino pa zaka zimene tayenda nazozi. Number 2 ndiona kuti kandi number 3 imeneyo tiyenera kuti tifufuze kunena kuti kodi constitution yathu ikutiuza zotani in a democratic country like this one. Kuna kuti kodi msogoleri kapena ma members of parliament akuyenera kukhala nthawi yayitali bwanji ali pa utsogoleripo, ali pa mpandopo. Kodi ndizoona kuna kuti msogoleri akuyenera kuti aonjezeredwe miezi zaka zake zitata. We need to go into our constitution and see somewhere pamene ifeyo tikoza kukhala defended in the constitution yathuyo, and we have to use that corner, that piece of right kuna kuti tidziwe kuna kuti ziko likwenda bwanji. Mdziko muno tili ndi ma magistrate courts, tili ndi ma high court, tili ndi supreme court, tili ndi constitutional court, komanso ziko la pansi lino tili ndi international criminal court kumene ifeyo tili ndi ufulu opita ndikuna kuti akutiphinja pa mafulu athu awa amene ife tili nawo mdziko. Tikafika mbo sitikuendera za America, tikuendera za dziko lathu lino la Malawi. Ndiye tikuena kuti tifufuzane mdziko muno kuna kuti kodi malamulo enawa amene akugwiritsidwa ntchito mdziko muno ndi malamulo a mtundu wanji, ndi ena amene afuna kubukawa ndi malamulo a mtundu wanji. Kodi president akuyenera kukhala kwa nthawi yayitali bwanji, nanga chuma cha dziko lino ndi ngongole zimene zakhala zikutengedwa zakhala zikugwiritsidwa ntchito munjira ya mtundu wanji mdziko muno. Zonsezo when we pile them together ndiye kuti tikuyenera kuti tiunikirane bwinobwino tisanafike kuzisankho. Zikafika pamenepo ndifuna ndikuze na Malawi ikhala head on. Amene ali ready kuna kuti I want to join Charles Ben Longwe. I told you ndili mdziko muno, ndipo namba yanga ndiyo mweja 0980752284 ndi namba yanga ine imene magwirisa ntchito. Ndibwerezenso 0980752284. Mundipeza mene kandi pa WhatsApp kandi direct call, mundipeza pamene. Mukaona kuna kuti sindili pa line nde kuti mwina phone yange azima pa zifukwa zina. Komano I want to assure you Amalawi kuna kuti simungayende mdziko muno kwa zaka 6 ngati mbuzi, simungayende mdziko muno kwa zaka 6 ngati ng'ombe kapena nkhosa kapena nkhuku kapena abaka kapena nsomba. Olo nsomba zimadziwa weather condition yona kuti panopo weather sili bwino tipite pansi tikabisale, panopo tipite mwamba chifamu kutenthera. Zimadziwa zili ndi ma rights mnyanja mucha, nsomba zili ndi ma rights.
nkhuku zimene zimadziwa kuna kuti this time ndiona kuti tikalowe muchikutu, zimakhani ma rights. Ife Amalawi tingolowa tingotuluka, tingolowa tingotuluka, tilibe ufulu oyankhula chifukwa chona kuti pali mtundu wa anthu enake kapena pali anthu enake amene atenga mphamvu zambiri ndi kuyikhalira constitution ija kuti ngakhale muli ndi maufulu koma apapokha simugundapo. Ine Ben Longwe ndifuna ndikuwuzeni maso aine mphamvu zaine ndi constitution. Ndiyankhenso mafunso ena amene anthu ena akumana kuti ndala uyu amabalalika kwambiri, kulu yamabalalika kwambiri, tamuoneni pompano amapanga za MCP, pompano tamuoneni watembenuka. Ndifuna ndikuwuzeni Yesu Kristu anakhala zaka 33 ndi hafu pa dziko pano asanapite kumamba. Koma listen, pamene anali pa dziko pano anali bwenzi, amadya ndi ochimwa, analinso bwenzi la ochimwa, ndipo anafera ochimwawo last minute. Akuyenda nawo, kuyenda nawo, kumacheza nawo, kulikonse kokachita mamirako ali nawo, ali kuphiri ali nawo. Mwanimvesesa? Kaya ali manyumba mwawo, kukacheza nawo, koma kukafera, anakafera last minute. I want you to quote that one. Mmene ndimamenyera nkhondo zanga, inu yonse mungadziwe, mmene mamenyera nkhondo zanu, it's none of my business. Remember, kunena kuti, common sense is the best school ever in this world. Palibe skulu imene imaposa common sense mdziko lonse lapansi lino. There is no school that surpasses common sense. So I use common sense in Charles Ben Longwe. Komanso minding your business is the best business ever in this world. And it has benefited a lot of business tycoons. And a lot of people, they have become rich because of this business. Minding your business. Mudziwe's business. How I fight my battles is none of your business. It is my business. Mene ndima menyera nkhondo yanga. Mwanimvesesa? The very same Jesus Christ anaenda ndi Judas Iscariot kwa zaka zitatu ndi hafu akuyenda naye ndikuzamutemberera last minute. Chimecho chonde muchidziwe. So mamenyedwe a nkhondo amagwiritsidwa ntchito ndi mene omenya nkhondoyo akuidziwira nkhondoyo. Ine sindimenya nkhondo za mchigulugulu, sindimenya nkhondo zopangidwa directed ndi wina aliyense ayi, kapena gulina lake la WhatsApp. It's none of my business. Mene mamenyera nkhondo zanu, ine I don't know. How you fight for your freedom, I don't know. It's none of my business. But what I know, ndiona kuti dziko lino lili pamoto ndipo lidakali pamoto, magulana WhatsApp muli nawo be. Mukukambira nabe koma palibe chilichonse chimene mwachiphula mdziko muno. So if I fight for this country, I have my own way of doing that. Chifukwa chona kuti I use my common sense, which is my best school ever mudziko muno. I mind my business, which is the best business ever in this world. Mudziwe zimenezo. Ndifuna ndikudziwitseni kuna kuti ningochita mobwereza kuna kuti Yesu Kristu amadya ndi ochimwa, anali bwenzi la mahule, anali bwenzi la anthu ochimwa, koma kukafera anafera last minute. Mwanimvesa menepo? Anakafera last minute. Judas Iscariot amaenda naye kumadya naye mbali mozi mpaka na last supper ndukantemberera last minute. That's it. That's how he fought his battles. Ndimene anamenyera nkhondo. Anakhala pa dziko pano 33 years and a half, koma anakhala ndazifungulo za imfa ndi Hade atayikidwa m'manda. Podzuka anadzuka ndi zifungulo za imfa ndi Hade last minute mabwana. Ndeti kamamenya nkhondoyi aliyense azimenya amene akuidziwira. Kumenya nkhondoyi sikukhala ndi mabero 20 thumba ndekuti munthu akumenya ufulu wa anthu. Ayi, ndifuna ndikuwuzeni zimenezo ndikukanireni pano. Mwanimvesesa? So what I'm trying to say here, ndiona kuti inuyo Amalawi muli ndi ufulu oziwa zimene dziko lanu likuchita ndi mmene likuyendera. Rather than kungokhala pa social media pano, tizingoyankhula, zinthu zikupotoka, zikupindika, zikutani. Now I want to ask you, kunena kuti pamene tikufuna kuchita head on ndi boma lathuli, fa boma lindi lathu laife, tidasankha Chakwera ndife. Achakwera, a Dr. Chakwera, sanga khale superior, sanga khale mulungu wathu mdziko muno, pamene owasankhawo anali mulungu sasankhidwa ndi munthu. Mudziwe zimenezo. Mulungu sasankhidwa ndi munthu.
ngati achakwera tidasankha ife kukhala mtsogoleri si mulungu wathu ona kuti ifeyo dziko lonseli tikhale njenjenje kumaopa chifukwa kuti a Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi president wa dziko lino tidasankha ndife pa 23 June 2020 zaka 5 zapitazo mudziwe zimenezo. Chimenecho chomuchitiwe sanabwere mu dziko muno ndi nkhondo ndi mfuti ndi zipolopolo kuzalanda ayi tinachita kusankha. Therefore tinasankha si mulungu wathu iyayi sitidasankhe kuti Achakwera akhale mulungu wathu mdziko muno tidasankha kuti azititsogolera. Ngati utsogoleriwo ukukanika ife tili ndi ufulu okhala ndi mafunso pa utsogoleri wawo owapanga audit pa utsogoleri wawo ndipo Achakwera sangatiuze ife kuna kuti you guys cannot audit me in this country. We need to audit. NIF ipangidwe audit. Anti-Corruption Bureau ifufuzidwe. Ma institutions ambiri aboma afufuzidwe. Treasury ifufuzidwe tisanafike kuzisankho. Tipiteso ku Constitutional Court tikapange verify kuti kodi malamulo amene tikuyendera ife mdziko muno ndi malamulo ati ifazi kuoneka ngati kuti chitengere na Dr. Lazarus Makafe Chakwera kukhala mtsogoleri wa dziko lino malamulo ambiri asintha. Mtsogoleri akulamulira kwa zaka 5 ndi miyezi zimene zikuchokera pati. Secondly, ma members of parliament akukhala mparliament kwa zaka 6 ndi miyezi zimene zikuchokera pati. We need to go to court ku Constitutional Court akapange verify zimenezi. Ine Ben Longwe ndakonzeka to file in ma files amene mukuona kuna kuti you can assist, you can stand with me kuna kuti tipange is technically ine Charles Ben Longwe amavera. Remember ndinanena kuna kuti ndakonzeka kukalowa ndende ina iliyonse koma chilungamo chiyende ngati madzi. Nkhani imene tikambirane madzulo pano chifukwa ndibwera mwatsatanetsatane chifukwa pa ndikuona kuti bate langa likupita nde ndisalongosole zinthu zambiri koma tikambirane mwatsatanetsatane sitingakhale mdziko lokhala lathu ngati mbuzi tizigona ndi njala. Fertilizers tikuona kuti ali kuti zinthu zikungokwera zikungodula every day kuti chifukwa choti kachani izimezozo is none of our business. Mene Achakwera amatenga boma lino mene amatipanga convince kuti ati avotere amati akuzali konza dziko lino. Dziko lino malo mokonzedwa laonongeka ndipo tili ndi ngongole zambiri zoopsa mdziko muno. Musazitenge ngati zamaswera zamajoke zimene Ben Longwe akuyankhula pano. This is a very serious business imene ndikuwuzani pano. Ngati sitikukonza zinthu pano sitizazikonza zinthuzo pa 16 September 2025. If we don't fix our problems as a country now, we're not gonna fix our problems on the 16th of September 2025. The time is now. Yona kuti tikonze dziko lathu lino. Achakwera kumene aliko ku State House iko. Anyamata ometa mbaliwo ndi onso wazungulira amene akhala kuwazungulira ndi kuwauza mabodza adziwe kunena kuti we are taking our government responsible from now before 16th of September 2025. Dziko lino tikwenda kuti tilowe deep tiunikirane tione kuti waba ndi ndani ndipo zapita kuti zidagwira ntchito yanji chifukwa chani tikuphinjidwa dziko lokhala lathu. Dziko lindira democracy sila chipani chimodzi. Ndilekeze pamenepo munali ndine Sir Charles Ben Longwe kuchokera kuno ku University of Hard Knocks madzulo tikumaneso. Thank you very much. God bless you. Bless you. I'm saying bless you. You must be blessed as a country. Be blessed. Amalawi simuna chimwire kumwamba simuna chimwire munthu. Mwanimvesesa anthu ena ndi amene akukuchimwirani ndifake mukulira mukuvutika. Mulungu wanu ndi mulungu wabwino wachikondi okoma mtima amakhuluka ndipo iyeyo amakufunirani zabwino nthawi zonse. Mwayiona koma anthu ena ake akukuchimwirani ndi amene akukuchimwirani head on. Head on. Munali ndine Ben Long. God bless you. God bless you. God bless you.